такое? Вот, видите? Море. Да. Вот там рядом кораблики, лодки такие. Это какая длинная дорога? yolcularımız İstanbul Atatürk Havalimanı'na hoş geldiniz. Kemer gaz ışıkları sönünceye kadar kemerlerinizi bağlı tutun ve yerlerinizde oturmaya devam edin. Lütfen inerken el bagajlarınızı yanınıza alın.
Yolculuğunuzun iyi geçmiş olduğunu umuyor ve sizlerle yeniden karşılaşmayı diliyoruz. Skyline Space'e olan Türk Hava Yolları ile uçtuğunuz için teşekkür ederiz. Ladies and gentlemen, welcome to Istanbul Atatürk Airport. Please remain seated with your seatbelt fastened until seatbelt sign has been switched off. When you leave the aircraft, make sure you take all your belongings with you. We would like to say goodbye and see you again. Thank you for flying Turkish Airlines, a member of Skyline. Gdzie można? Jest. Tam można. Sayın yolcularımız lütfen dikkat. Türk Hava Yolları ile İçaz uçuşlarına devam edecek yolcularımızın pasaport kontrolünden geçmeleri ve son varış noktası gümrüklü bir havalimanı ise bagajlarını almadan, gümrüksüz bir havalimanı ise bagajlarını alarak uçaklar terminaline gitmeleri, dış hat uçuşlarına devam edecek yolcularımızın transit bankasına müracaatları rica olunur. Teşekkür ederiz. Ladies and gentlemen, attention please. All domestic passengers on Turkish Airlines flights must pass through passport control. Its final destination is with custom control. Please proceed to the domestic terminal. If not, please collect your luggage before proceeding to the domestic terminal. All international transit passengers are kindly requested to proceed to transit desk. Thank you. Sayın yolcularımız lütfen dikkat. Türk Hava Yolları ile bağlantılı uçuşlara devam edecek olan yolcularımız için kapı numaraları Düsseldorf 222, Kopenhag 207, Moskova 212, Stockholm 213, Londra 211, Hamburg 221, Otoped 220, Berlin Tegel 302, Frankfurt 301, Amsterdam 207, İzmir 402, Esenboğa 408, Ercan 218, Adana 107'dir. Ladies and gentlemen, attention please. Turkish Airlines International Domestic Flights are gate number Düsseldorf 222, Kopenhag 307, Moskova 212, Stockholm 213, London Heathrow 211, Hamburg 221, Otopeni 220, Frankfurt 302, Bruxelles 301, Amsterdam 207, İzmir 402, Esenboğa 408, Ercan 218, Adana 107.